Tikulandire nonse pano pakanema wa Captain Media. Lelo Captain Media tili kuno kumbayani pambawa CCP mu mzinda wa Blantyre. Ichiru ndi chalichi cha CCP chimene chili pasi pa sinodi ija ya Blantyre. Kuno kuli zochitika, tili ndi mwambo umene amayi komanso abambo okwanira 25 akupanga graduate kumaphunziro aja a Veritas. Veritas tikufotokoza kuti ndi maphunziro amene anthu akuphunzira kulimvetsetsa Baibulo, kuti kodi Baibulo limatanthauza chani. Ndiye amenewa a Veritas International College ndi amene akumapereka maphunziro amenewa kwa akhristu osiyanasiyana. Ndipo lero kuli mwambo kumene anthu amene amaphunzira maphunziro a module 1 komanso module 2 akulandira ndithu ma certificates, kutanthauza kuti amenewa ndithu amaliza malevo amenewo akuyeneranso kupita malevo ena, chifukwa program imeneyi ili ndi malevo okwanira anayi. Kuli module 1, module 2, 3 komanso 4. Ndipo amene akupanga graduate ndoti akuchoka mu module 1 ena akupita 2, ndipo amene anali mu 2 akhala akupita 3. Ndiye monga manthawi zonse muli ndine Felix Van Captain Ojes, ndikupemphani kuti mukhale pompo, kuti mukhale mukutsatira zonse zimene zichike kuno kumbawa CCP kumbayani mu mzinda wa Blantyre. Ndiye pakadali pano tilowe mkatimu tione kuti mwambo wonse uyenda bwanji. Ndikupempha kuti mukhale pomwepo, musasunthe, zonse tikathe kuchita limodzi. Umatiitana kuti tizikutumikirani makao osiyanasiyana, ndipo mukatiitana mumatipatsanso zinthu zotithangatira utumiki wathu kuti tikutumikireni mopanda chovuta china chilichonse. Mudaitana gulu la amayi mu mpingo uno kumayimbidwe, kuti nthawi zonse pamene tili kusonkhana pamodzi mukachisi wanu kukupembedzani, ikakwana nthawi ya mayimbidwe adzikhala ndi gawo la kutsogolera nayimba nalemekeza dzina lanu. Ndipo chakukomerani kuti mwapatsenso uniform imene nthawi zonse atavala adzakhala kuonetsa ulemerero wanu. Tikupemphera Ambuye muzilandire zovala zimenezi, zikhale zipangizo za mukachisi wanu, akhale katundu wa utumiki wanu, komanso muzipatule ndi kuziyeretsa kuti pamene paliponse atavala zovala izi atumiki anu yawo kumayimbidwe adzakhala kulemekeza inu ngakhale maonekedwe awo mu dzina la Yesu Khristu. Mukweze mayimbidwe yawo ndi kuwapambanitsa nthawi zonse, muyikemo nthetemya komanso kopambana, mudzoze mayimbidwe yawo akhale ndi chipulumutso ndi kutsutsa ndi kudzudzula komanso kwambiri kutonthoza, kuti nthawi zonse pamene nyimbo zawo zimveka koma inu Mulungu mudzilemekezedwa wa Yesu Khristu Ambuye wathu. Tapemphera ndi kupatula izi zonse mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi mu nthawi zonse. Amen. Amen.
awani. Ndani wamvera uthenga wathu, ndi mkono wa Yehova wavulumbulukira yani. Pakuti ameneyo adzaphuka pamaso pace ngati mtengo wa nthete, ngati muzu wamera nthaka yowuma. Iye alibe maonekedwe pena kukongola, ndipo pamene timuona palibe kukongola kuti tinkhumbe. Iye ananyozedwa ndi kukanidwa ndi anthu, munthu wazisoni ndi wodziwa zowawa, ndipo ananyozedwa monga munthu ombisira anthu nkhope zawo, ndipo ife sitimulemekeza. Zoonadi, iye ananyamula zowawa zathu ndi kusenza zisoni zathu, koma ife tinamumvetsa okhomedwa, okanthidwa ndi Mulungu ndi ovutidwa. Koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamugwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace ife tachiritsidwa. Tonse tasochera ngati nkhosa, tonse tayenda yense njira ya mwini yekha, ndipo Yehova anayika pa iye mphulupulu ya ife tonse. Iye anasenderezedwa koma anadzichepetsa yekha, osatsegula pakamwa pace ngati nkhosa yosongoleredwa kukaphedwa, ndi ngati mwana wankhosa amene ali du pamaso pa osenga, motero sanatsegule pakamwa pace. Anachotsedwa ku chipsinjo ndi chiweruzo, ndipo ndani adzafotokoza nthawi ya moyo wace? Pakuti walinkhidwa kunja kuno, chifukwa cha kulakwa kwa anthu anga iye anakhomedwa, ndipo anayika manda ace pamodzi ndi oyipa, ndi pamodzi ndi olemera mu imfa yace. Ngakhale iye sanachite chiwawa, ndipo m'kamwa mwace munalibe chinyengo, koma kunamkomera Yehova kumtundutsa, namvetsa zowawa. Moyo wace ukapereka nsembe yopalamula. Iye adzaona mbewu yace, adzatanthitsa masiku ace, ndipo chomukondweretsa Yehova chidzakula m'manja mwace. Iye adzaona zotsatira mavuto a moyo wace, nadzaphuta nazo ndi nzeru zace. Mtumiki wanga wolungama adzalungamitsa ambiri, nadzanyamula mphulupulu zawo. Inde ndime ya 12 ndipo yomaliza. Chifukwa chake ndidzamgawira gawo ndi akulu, ndipo adzagawana ndi amphamvu zofunkha. Pakuti iye ananthira moyo wace kuimfa, ndipo anawerengedwa pamodzi ndi olakwa, koma ananyamula machimo ambiri napembedzera olakwa. Amen. Amen.
Ndizotega ndithu. Tinali wosa
Veritas collegi seculama
zonse. Yawanaso nthawi imene tifuna tingomulemekeza tingomuza kuti iyeyo ndi woyera ndipo palibe ofanana naye. Iye ndi amene alipo, anali ndipo adzakhala ku nthawi zonse. Amen. Yes.
mmene mukupezeka anthu osiyanasiyana. Monga mutu wa chaka chino mmene tikuyendera mphamvu ya umodzi, titakuonanso kuti Paulo amalimbikitsa kwambiri umodzi. Chinthu china amalimbikitsa kwambiri kufunika kwa imfa ya Ambuye Yesu. Anthu aku Kolose, anthu okhulupirira aku Kolose anali akufa chifukwa cha zochita zawo, chifukwa cha uchimo, chifukwa cha mayendedwe yawo. Koma lero tichotsapo anthu aku Efeso tika anthu akumbawa. Paulo lero akulembera kalata wake anthu akumbawa. Haleluya! Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Anthufe tinali akufa muzochita zathu kale nthawi imene tisanamudziwe Yesu Khristu, ndipo tinali kuyenda njira zosayenera, ndipo tinali kuchita mwakufuna kwathu, tinali kuchita mwazilakolako, tinali kuchita molamulidwa ndi Satana mdierekezi. Koma mveserani okondedwa, koma timayenera kulangidwa ndithu chifukwa cha uchimo umenewu, monga akunenera pa Aroma 6:23, pakuti mpepo ya uchimo ndi imfa. Zonse zimene timachita zija, kukhulupirira mankhwala omwe timapanga kuja, kuyenda wosayenera, timayenera kulangidwa ndithu, timayenera kufa imfa yopweteka. Haleluya! Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Mveserani okondedwa, koma chifukwa cha chikondi cha Mulungu, koma chifukwa cha chifundo cha Mulungu, Iye anationesha, Iye anatipulumutsa kudzera mwa Yesu Khristu, kutiwombola ku chilango cha imfa. Haleluya! Mulungu wachikondi kwambiri, ndipo anthufe timayenera kuwonongedwa, timayenera kufa. Koma chifukwa cha kukoma mtima kwake anapereka mwana wake kusatifera. Monganso akunenera m'buku ya Yohane 3:16, pakuti anapereka mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira mwa Iye akhale nawo moyo, ndipo anatipatsa moyo kudzera mwa Yesu Khristu. Haleluya! Ambuye Yesu ndi wabwino. M'malo mwathu Ambuye Yesu anamva zopweteka m'thupi mwathu. M'malo mwathu Ambuye Yesu anamva zopweteka m'malo mwa ifeyo. Koma ngati anthu amene sitimayenera kulandira, koma tapulumutsidwa, tabadwanso mwatsopano, tiyambe kuonesa ntchito zoti tabadwanso mwatsopano. Tiyambe kuonesa ntchito zoti tabadwanso mwatsopano. Inu muchando wakale ucha muyambe kusiyana, inu wazulo ucha muyambe kusiyana, muyambe kuchita wonga Mulungu wakufunira, muyambe kuchita ntchito zabwino zimene Mulungu wakufuna, chifukwa ife sife asanacha, chifukwa ife sife azulo ayi, ife tabadwa mwatsopano, tabadwa mwa Yesu Khristu, tapatsidwa moyo, chifukwa tinali anthu akufa. Haleluya! Mwatsopano. Anthu ena ake asitha kulemekeza Mulungu chifukwa cha moyo wanu. Anthu ena ake asiona ulemerero wa Mulungu chifukwa cha moyo wanu. Pamwe limene limanena mabodza ndi anthu akunena uthenga wabwino wa Ambuye Yesu ndi zimene Mulungu akufuna. Mayendedwe athu osakhala bwino akhale abwino. Kusamba okhola timasamba kuja, tisambe mwazi wa Yesu Khristu, pakuti ife sisomwe achayi. Talandira moyo mwa Yesu Khristu. Talandira moyo mwa Yesu Khristu. Talandira moyo. Angakhale kuli konse kumene tingapezeke, anatichitira chifundo koposa. Anatichitira chifundo koposa. Ndipo ife tapulumutsidwa mwachisomo. Tapulumutsidwa mwachisomo. Mulungu wabwino kwambiri. Watipulumutsa amayi. Watipulumutsa amayi. Mayendedwe athu achapapo, Mulungu ndi wabwino watipatsa moyo pakuti tinali akufa. Mulungu ndi wabwino watipatsa moyo kachikena, watipatsanso chance kachikena. Koma inu mukutani kuyamikira chisomo chimenechi Mulungu apereka?
mukuvanga chani kazifusani wakafusa mutima mwanu mukuvanga chani koma pakuti wonse amene alandira moyo nabadwa mwatsopano koma anayenda m'njira zosayenera ziwani tikukhala pansi pa mkwiyo wa Yehova tikukhala pansi pa chilango cha Yehova koma kusonyeza kuyamika zimenezi tisite tisakhalenso achazana ayi tiyambenso nafe mwatsopano monga anthu obadwa mwatsopano monga anthu amoyo tiyambe kuchita monga amoyo zina zija ndi zinthu zakufa tiyambe kutumikira Mulungu tiyambe kulalikira Mulungu ntchito zabwino mu mpingo tikondane wina ndi nzake. Haleluya. Tiyeni tiyimirire okondedwa. Nimafuna kuti tuunikire moyo wathu aliyense paekha ataunika moyo wake aone ndikale mmene pano anabadwa mwatsopano analandira Yesu koma kodi amachita ntchito zokondweretsa Yehova kodi mayendedwe anu amakhala utali mukakhala kuntchito mabizinesi angakhale ku sukulu ngati mudapeza mmachitadi chenicheni chimene Mulungu amafuna mumuwuze Ambuye pitirizani kunditsogolera ine mwana wanu. Ngati mukuona kupelewera nthawi ndi yomweyi muwuzeni Ambuye ndikufuna ndiyambe kuchita ntchito zabwino pakuti munandifera ine sindimayenera chilango munasesa imfa chifukwa cha moyo wanga munamva zopweteka chifukwa cha ine. Ambuye ndikufuna mundisinthe pakuti kale ndimachita mosakhala bwino mundisinthe Yehova. Tawuyang'aneni moyo wanu musayang'anane baho tawuyang'aneni moyo wanu aliyense akudziwa yekha ndikufuna ndimumuwuze Ambuye nthawi imeneyi ineyo ndili pano Yesu ndiyendereni ndili pano Yesu ndiyendereni koma ngati kumwamba ukambirana zoyendera ena winayo ndili pano Yesu ndiyendereni ngati kumwamba Amen. Mulungu Did
ndipotikali. Modesta Kobeka Zunguza. Amore manira, oh my tanidwa. If it is sentana, timurondole, it says sentana, tiendena. If it is sentana, timurondole, it says sentana. Graduate in absentia sana bwele bachifukwa zina Mr. Malenga. Elemuye wanga kana hine ndi malakwa koma benu moyo wanga uye kale Buye kale dine, buye kale diao, buye kale kuseke. Awa makamo, njira munaizoa.
Jehova wa makamo munjira unalizoa Jacqueline Julius Musa. Inundi ebendezo Jehova wa makamo munjira monalizoa komabe mwadibisa yapa Inundi ebendezo Jehova wa makamo Christina Chingeni unalizoa Zatu
Mr. Lamek Magondetsa. The guest of honor, Mr. McDonald Kalomba, the moderator of Mbawa CCP, Reverend J.M.N. Damalekani, Komanso Maibusa, the session clerks, parish secretariat, our beloved facilitators, otulalikira twalero Mr. Peter Mpando, all elders and deacons, ndachitika mwai chifukwa chonena kuti abusa atipasa chichewa china chimene chikuyenera kuti tapase a guest of honor pa chichewa chimene akunena kuti ndi mlendo wamkulu kwambiri. Ndi chifukwa chimenechi mundilole abusa, and I think kuti I will not commit any crime, ndikatchula awa pa Chingereza amati ma distinguished guests, kapena kuti alendo athu osiyanasiyana oyitanidwa amene mwabwera kuti inuyo mukhale olemekezeka. Zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka kwanu. The congregants, not forgetting Anzatu Amakamera, Komanso indeed my fellow graduates. Moni mambo ya Yesu Kristo. Lero, it's not a secret by this far, kunena kuti nditsiku la mtengo wapatali kwambiri pano pa Mbawa CCP maga kwa ife a Veritas amene tili module 1 komanso module 2 pamene tikupanga graduation. Ndipo mundilole malo mwa mpingo komanso malo mwa ine mwini kuti ndinenenso mawu awa mwapaderadera kuti congratulations ma classes onse module 1 komanso module 2, ambuye akudalitseni. Tiyamika kumwamba chifukwa tinangochiyerekeza ndipo Mulungu watikomera mtima kuti wachikwanisa chimenechi. yotsatira ikupita kwa Mrs. Jacob. Imene ikupita kwa moderator mpingo uno monga moderator kwa mpingo imene ikupita kwa Reverend Jatu J.M. Damalekani. Daona chisomo chake chisomo chake mabeto pa zimene mamori yonse awiri mphatso anakonza ziungwamira kusa. Malo mwa guest of honor, ma session click at ose, my elders and my deacons ose, in a special way
graduates athu komanso amayi ndi abambo. Sindikulowa mwambiri choyambirira ndikufuna tithokoze Mulungu amene amatheketsa zonse. Timatero kuti zonse ndizotheka ndipo ndizotheka ndi Mulungu Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha nthawi yopambana imene tinali nayo. Timayenera kuti maklasi athu timalize ndithu mwina December pazovuta zina tinalephera choncho maklasi athu amenewa anayenda pakanthawibe. Ine dzina langa ndine Kenneth Huxley Dzekedzeke, ndine mulembi oyamba pano pa Mbawa CCAP amene ndili student wa module 1 imene lero tapanga graduate. Taphunzira zambiri momwe tingasanthulire Bible, momwe tingalimvetsetsere Bible, komanso mmene Bible tingathe kugawira nawo anzathu. Lero unali mwambo waukulu kwambiri amene tunapanga graduate, unali mwambo wosangalatsa kwambiri ndipo anthu ambiri asangalala nawo, ndipo ifeyo monga ma student takhala achimwemwe kwambiri chifukwa takhala ndi tsiku lopambana ndithu, komanso ndi tsiku lalikulu kwambiri pano pa Mbawa CCAP. Imeneyi ndi graduation yachiwiri pa yambiri cha maphunziro amenewa Veritas. Ndichofunika kwambiri popeza kuti masiku ano kwachuluka aneneri ambiri amene ali onyenga, koma ngati tikulidziwa Bible sitinganamizidwe chifukwa tidziwa choonadi chake chenicheni cha Bible, ndipo tikhozanso kuwatumikira anzathu. Kapena ngati tikudziwa tikuona kuti ena akutinamiza, tikhoza kuwatsutsa pomwepo ndi kuwauza chenicheni choonadi cha Bible. Dzina langa ndine Mrs. Machonjo, ndimaphunzitsa Veritas pano pa Mbawa CCAP. Chidwi chathu ngati aphunzitsi nchonena kuti titafikira ngati mpingo onse kuphunzitsa ndio tizikhoza kuchita ubwino, chifukwa chonena kuti aliyense atakhala kuti akumva akutha kuwerenga Bible ndi kulimvetsetsa payekha, ndiye kuti moyo wake wauzimu ukhoza kumakula, komanso akhala kuti akuyenda muzoonadi zenizeni za mawu a Mulungu. Ngati mpingo tikhoza kupindula chifukwa chonena kuti otumikira akhoza kukhala kuti ndi ochuluka, ndiye kuti ntchito ikhoza kumapepuka. Sizitengera kuti pokhapokha abusa apezekepo kapena akuti koma amene ali nako kuthekera kwakuti
chidziwitso chenicheni cha zoonadi za mawu a Mulungu ali nacho, amene ali ndikothekera kuti akhoza kuthandizira kutumiki wa mpingo m'magawo osiyanasiyana. Pa mpingo tili ndi magawo ngati ku Sunday school, tili ndi magawo ku youth, ku magulu osiyanasiyana amene amapezeka pa mpingo, magulu azimayi kumene kuja atakhala kuti anthu aliko ochuluka oti akhoza kuthandizira utumiki, ndiye kuti ntchito ikhoza kumapepuka sizachulukira anthu amene ali ochepa. Iya ndithu pajama lizokoma sizimachoda kutha mmene monso ndimetamalizira mwambo umene unali kuno kumbawa CCP kumbayani mu mzinda wa Blantyre, kumene kunali graduation ya abambo komanso amayi amene amapanga maphunziro kuchokera kuja ku Veritas. Inde amene wani maphunziro ofuna kulimvetsetsa Baibulo. Ndiye pano ndi pamene tikumaliza program yathu, pamenenso tikuchoka kuno kumbawa. Koma ndithokoze nonse amene mumatsatira kanema wa Captain Media kuonetsetsa kuti zonse kunoku kumbawa CCP zikuyenda bwanji. Ndithokoze anzanga amene nali nawo kuno, bwana Hole pa kamera kuchokera kuja ku Great Hole Creations. Kuchokera kuno kumbawa CCP, ine ndi Felix Van Captain Nojes, kukufunirani sabata yopambana. Veritas, kusintha moyo, kusintha miyoyo. Bye bye.